założenia jeżdżę historykiem. I z zawodu też trochę, bo pracuję w Domu Kultury, w zabytkowej kopalni Ignacy, więc tam się zajmuję i historią, i kulturą. No a hobbystycznie jeżdżę takim amatorem, malarzem, filmowcem, trochę modelarzem. Ślązokiem się trzeba czuć, trzeba po prostu kochać sam ta ziemia, pomimo wszystkich jej wad. Coś jak tam szkryflą, rysował od zawsze. Kaś tam ołówkiem. Jakby mnie fater nie wziął na jakąś imprezę, czy na futbal my pojechali, czy na żużel, to ja to potem wszystko zarysował, malował, tak przetwarzał jak to po prostu na rysunek. Skąd taki pociąg? Nie wiem. No, wiem, że moje ujki dość tak byli plastycznie uzdolnieni niekierzy, no ale po ujkach genu się chyba nie chyto, nie? No nie wiem, może każdy coś widział, no i że rysował. Pokazuję przede wszystkim Śląsk. Przede wszystkim interesuje mnie moje otoczenie. Ja, no, tym żyję, tym, że mam każda oknem hołda, ja, że tu są familoki, te gruby, ten industrialny taki krajobraz, przede wszystkim maluję to. Maluję i fotografuję i filmy, które tworzę, no też wokół tego się kręcą raczej. Najłatwiej jest oczywiście wziąć aparat i cyknąć zdjęcie, nie? No, trochę ciężej jest z filmowaniem, no a najciężej jest to namalować. No. Ale myślę, że najlepszym przedstawieniem jest malunek jednak, bo można tam trochę pofantazjować, ja? Trochę ubarwić, trochę zmienić. Mogę też wrócić do dawnych czasów, jakiś przedstawić to miejsce tak jak było kiedyś, a nie tak jak teraz, czego już nie da się sfotografować. W domu zawsze się gadało, mimo że mama mówiła do mnie i do ojca, ale ojciec do niej godał i ja do niej godał i my sobie po prostu wszyscy w domu i mówili i godali. Jakby nie kolidowało to nigdy ta mowa z godką. Na placu wiadomo, no godało się. W szkole różnie, na przerwie się godało, na lekcji się mówiło. Tutaj w Boguszowicach myślę, że ta gwara jeszcze się dobrze trzymie. Zimą tego roku udało mi się skończyć ten mój taki wielki dokument o Jerzym Malcherze. To był taki pochodzący z Fałowic, z Familoków, bohater wojenny, bardzo taka uznana postać we Fałowicach, zapomniana na lata. No i z tego, że jest dumny, że udało mi się skończyć film o nim, dokument. Jeśli chodzi o malunki, myślę, że obraz, który będzie do mnie najważniejszy, dopiero powstanie, on jest tutaj za mną. Bo tu maluję mojego stażika, jak siedzi ze swoim sąsiadem na familokach. Jeśli chodzi o artystów i sztuka w Rybniku, myślę, że jest coraz lepiej, bo miasto się fest skupiło w ostatnim czasie właśnie na promowaniu sztuki, wszelakiej maści artystów. Jeśli chodzi o takie galeryjne rzeczy, to rzeczywiście już powoli jest kaj pokazać, bo jest i sala wystawowa na kopalni Ignacy w Niewiadomiu, jest i sala wystawowa w bibliotece, jest i taka malutka galeryjka w teatrze, ale i w galerii handlowej Focus nawet powstała mała galeria sztuki i tam różni artyści, amatorzy też prezentują. Także myślę, że jest kaj pokazywać w Rybniku. To co po wojnie przyszło, czyli system po prostu komunistyczny, tu zaczęła zanikać ta kultura śląska. Tępiono trochę i ta gwara, i te obyczaje nasze i tak dalej, bo cały kraj miał być taki sam, nie? I myślę, że to było takie najważniejsze wydarzenie. Na pewno tam kaj pracuję, czyli na zabytkową kopalnię Ignacy. Tam by ich pokazał kolebka rybnickiego górnictwa, to na pewno, ale i do centrum miasta, jest tam kaj połazić, jest tam co pooglądać i ja zawsze mogę poopowiadać, pokazać. Na pewno proponowałbym tutaj hołdy chwałowickie. Kaj idzie wyleźć rychtyk wysoko i se z wierchu na Rybnik pozaglądać. Rybnik jest złożony z wielu dzielnic, no i to wpływa na to, jacy ludzie są, bo oni są fest związani z tymi swoimi małymi właśnie takimi ojczyznami, bych padał. Ja mieszkam we Chwałowicach i też zawsze się gadało, że się nie jedzie nie do miasta i no jedziesz na zakupy, a do Rybnika.